Ног азы ӕрбалӕуды цы бирӕ рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ кодтой нӕ фыдӕлтӕ, уыдон нымӕцы ис доныскъӕфӕн дӕр. Ӕз ӕй схуыдтаин иуыл арфиагдӕр, уымӕн ӕмӕ куыд дины, афтӕ ахуырад дӕр бӕрӕг кӕны, зӕгъгӕ, ацы хсӕв зӕххы къорийыл дӕттӕн вӕййы магион нысаниуӕг. Ногбонӕй ӕхсӕз боны куы рацӕуы, уӕд ирон адӕм фӕнысан кӕнынц ацы цымыдисон бӕрӕгбон. Уыцы ӕхсӕв суӕрттӕм ӕмӕ цӕугӕдӕттӕм вӕййы алӕмӕты удӕгасгӕнӕн тых, уды йӕ тӕригъӕдтӕй ӕмӕ йӕ низтӕй ссыгъдӕггӕнӕн миниуджытимӕ. Ирон адӕм-иу доныскъӕфӕнмӕ нывӕрдтой, ногбон-иу ма хыссӕ цы нывгӕндтӕ скодтой галы, фӕркъайы, бӕхы, поцхи, гутон ӕмӕ ӕндӕртӕ, уыдон. Рӕвдз кодтой сой, цыхт, зады ссад, мӕнӕу, кӕнӕ та нартхоры нӕмгуытӕ. Зады ссад ӕмӕ дзуллаг ссадӕй иумӕ кодтой тыппыронтӕ. Райсом раджы-иу чызджытӕ ӕмӕ ӕрыгон сылгоймӕгтӕ ацы хӕринӕгтӕ айстой семӕ ӕмӕ сӕумийӕ тындзыдтой суадонмӕ. Цыдысты ӕнӕдзургӕйӕ. Алчидӕр архайдта ӕзфӕраздӕроныл. Зӕгъгӕ, раздӕр чи бахӕццӕ уа, уымӕн доны бардуаг, доны чызджытӕ сӕ хорзӕх ратдзысты. Суадоны был-иу скуывтой, стӕй-иу семӕ цы айстой цыхты кӕрт, нард фыдызгъӕлы мур, кӕннод уӕливыхы хай, уый-иу доны баппӕрстой. Сӕ гогонтӕ-иу айдзаг кодтой донӕй ӕмӕ ӕнӕдзургӕйӕ тындзыдтой хӕдзармӕ. Къӕсӕрӕй ӕрбахизгӕйӕ-иу дондзау бинонтӕн раарфӕ кодта. Цы дон-иу ӕрбахастой, уымӕй-иу цӕхсадтой сӕхи, скодтой-иу дзы хыссӕ, нуазгӕ та дзы кодтой ӕххормагӕй. Ӕз райгуырдтӕн Елтъурайы. Мах уыдыстӕм бирӕ бинонтӕ, аст чызгимӕ, иу ӕфсымӕр. Мӕ тынг дзӕбӕх цардыстӕм, бирӕ чызджытӕ никуы загътам мах уый, мӕнӕ уый дӕ пысул у, мӕнӕй мӕ пысул у. Уыди-иу нын ӕддӕмӕ цӕвӕнтӕ иу пъӕра, мӕ-иу чи цыди ӕддӕмӕ, уый-иу ӕй скодта алхатт дӕр. Мӕ доныскъӕфӕн куы рцыди, уӕддӕр-иу мӕ мад загъта афтӕ, куыд хистӕрӕй хъуамӕ ацӕуой, мӕ дон ӕрбаскъӕфой нӕ дзургӕйӕ. Мӕ-иу ахастой семӕ, чи-иу фыркъайы нывтӕ скодта, чи-иу цы нывтӕ скодта, мӕ-иу бирӕ хатт сӕ доны калдтой. Мӕнӕн мӕ сывӕллӕтты ныртӕккӕ ам не сты, Фӕлӕ мӕхуыдтӕг ацӕудзынӕн, нӕ дзургӕйӕ дон ӕрбахӕсдзӕн, мӕ хӕдзары къуымтӕ дзы бапырх кӕндзӕн, баназдзӕн дзы. Ӕз сбаддзынӕн ӕмӕ-иу скодтам гуылтӕ цыдӕртӕ ӕмӕ уыдонӕй бахӕрдзынӕн. Ацы донӕй-иу хӕдзары ӕфсин къуымты бапырх кодта. Чи ма-иу дзы баззад, уый та дурыны дардтой ӕнӕхъӕн афӕдзы дӕргъы иннӕ доныскъӕфӕнтӕм. Ӕмӕ дзы хос кодтой сывӕллӕттӕй, кӕннод та стурвосӕй чи фӕрынчын, кӕнӕ чи фӕцӕстдзыд, уымӕн. Чызгӕй дӕ Нартӕ фыццаггагардисаг. Мӕ хурдыгӕй рацӕгдӕн, мӕхи чызгӕй цытӕ федтон, уыдоны радзурдзынӕн. Махмӕ дон скъӕфӕны райсом раджы ацыдысты, куы ӕрбабонӕд, цӕмӕй мӕнӕй раздӕр дон мачи схӕсса. Мӕ кӕрдзын мидӕг царв бавӕрдтой, уыцы кӕрдзын ахастой, сӕ къухи нӕмгуытӕ ахастой кӕнӕ цементи, кӕнӕ мӕнӕу. Мӕ сӕ доны ныппӕрстой царвы дӕр, мӕнӕу дӕр. Мӕ-иу загътой, ацы дон куыд рӕсугъд у, афтӕ рӕсугъд ӕд нӕ цард. Ай куыд бӕркад у, афтӕ бӕркадджын ӕд нӕ цард. Мӕ донӕй схастой райсом раджы, мӕ иу хӕдзары къуымты бапырх кодтой, ацы доны арӕхӕнӕт нӕ цард. Ай рӕсугъд ӕд нӕ цард, наг, нӕ хаст, нӕ хӕдзаруавӕр, нӕ бинонты цард. Мӕ гыццыл чызг голхоп дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайы скъолайӕ куы рацӕуы, уый фӕстӕ койы фыд ӕрбакӕна, цафо фӕнды нӕ ӕмӕ йӕхи доны ныннайа. Донскъӕфӕн ӕгъдау рӕсугъд ӕмӕ мидисджын у. Зӕххыл цард доны руаджы ис. Фыдӕлтӕ дӕр цӕрӕнбынат фыццаджыдӕр донмӕ хӕстӕг рӕтты ӕвзӕрстой. Ӕмӕ донарӕхӕн уӕд уӕ цард ирон адӕм, уӕ суадӕттӕ та макуы басурӕд ӕмӕ дзы уӕ мондӕгтӕ марут фӕрнӕй.